So, hello, welcome to this week's Gym Network Gym Street live webinar in Japanese. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。So today we're going to give you the short info presentation about Gym Street, where you will learn who we are and what it is that we do. 本日は短めのインフォプレゼンテーションとして私たちが何者なのか、どのようなことをしているのかお話ししたいと思います。So you can, of course, use it for yourself to get a quick overview, but if you're an active affiliate, it will be a very nice recording that you can share with any new prospects to help them understand what we're doing here at Gym Street. 本日のプレゼンテーションは自分のためにもなりますし、アフィリエイトシステムに参加している方であれば、新しい方をお誘いする際にこのビデオを見せることができると思います。So as you can see here on our title slide already, we use that tagline, the easiest way to experience finance, and we will see throughout this presentation what we mean by that, experience finance. このスライドにもあります通り、私たちは金融を経験するための最も簡単な方法とありますが、その経験するというのがどういうことなのかお話ししたいと思います。But to start off with, let's first have a look at our companies and partnerships that we have already established so far. そのお話をする前に、まず私たちの会社として、そしてパートナーをご紹介したいと思います。To begin with, there's Gym Network, our integrated DeFi, which is the decentralized finance platform. まずはじめに、私たちの統合された DeFi プラットフォーム、ジムネットワークをご紹介します。And closely related, there is Alpaca Finance, which is the largest yield farming and lending protocol on the BNB smart chain. そして次にアルパカファイナンスがイールドファーミング、BNB 上の最大のイールドファーミング、とランドスワップ、実際。It's yield farming and lending. So that's like deposit and earn an interest. BNB 上の最大のイールドファーミング&ランディングのプラットフォームとなっています。All right. Here, IMFX, that's ImmerseFX, which is our in-house visual effects company. そして IMFX が私たちの傘下のビジュアルエフェクトを担当している会社です。Next, there's FinStreet, India's first cryptocurrency education platform that is exclusively educating the Indian community about Gym Street. 次に、フィンストリートが私たちのインドでのパートナーとして、教育をしている会社です。Next is Lbank, one of the top 20 cryptocurrency exchanges, where also our GymNet token that you can earn as a reward here at Gym Street is listed. 次に L バンクが、暗号資産トップ20の会社として私たちのジムストリートの、ジムトークンも取り扱っています。And you're also able to trade our token on PancakeSwap, the largest and most popular decentralized exchange on BNB Smart Chain. パンケーキソープというのが、BNB スマートチェーンの中で最大の、分散型金融となっています。Furthermore, we've partnered with Mercurio, one of the most widely used payment processors. 分散型金融取引所でした。Mercurio, sorry, could you repeat that again? It's one of the most widely used payment processors in the cryptocurrency space, to be more precise. Mercurio というのが DeFi 界での、最も使われている、支払い方法の一つとなっています。So, for example, Binance, the world's largest cryptocurrency exchange, is also powered by Mercurio to process the credit card payments for their customers. 例えば、バイナンス、世界最大の、暗号資産取引でも、こちらのサービスを使って、お金の支払いなど取引をしています。
Then we have partnered with IvanPay, which is an innovative payment solutions provider. そして、イベントペイも私たちのパートナーとして、革新的な支払い方法を提供しています。So thanks to IvanPay, you can now use your Gymnet tokens to pay for restaurant bills or in the hotel or at their vending machines to purchase snacks, for example. イベントペイのおかげで、私たちのジムネットトークンを使ってレストランでの支払いや、自動販売機での支払いができるようになります。And then finally, we have partnered with two of the most reputable auditing company in the cryptocurrency space to check all our smart contracts, and these are PackShield and Certic. そして最後に私たちは、DeFi における2つの最も信頼のおける監査会社、PackShield と Certic に監査をお願いしています。Now let's continue and have a quick look at our own in-house development team. 次に私たちの社内開発チームをご紹介します。So this is something that we're particularly proud of because we're not working with freelance developers, which many projects are doing. We have our own dedicated development team that is entirely working for Gym Street only. 私たちが誇りに思う社内開発チームですが、他のプロジェクトのようにフリーランス主体ではなく、私たちは社内に開発チームを設けてプロジェクトを進めています。Now here I would normally play a short video about our development team, but you can also view this. Wait a second. Directly right here on our Gym Street YouTube channel. ここで通常であれば私たちの開発チームの動画をお見せしますが、これは直接 YouTube の私たちのチャンネルから見ることもできます。But since it's in English only, we're going to skip it for now during this presentation. ですが本日はまだ英語版しか整っていないので、スキップしたいと思います。All right. Every great project starts. Still being played. Yeah. Again, about the protocol security, we have already mentioned Certic and PackShield. And here again, you can see that all our smart contracts are being audited to fully ensure that everything is working securely and safely. 先ほどもお伝えしたプロトコルセキュリティですが、こちらの Certic と PackShield が私たちのスマートコントラクトも完全に監査し、私たちの信頼が 100% であることを確認しています。All right, now here again, IMerseFX, we have just heard about it. This is our in-house metaverse company. そして IMFX、先ほどお話ししました。私たちのインハウスのメタバース企業です。Now, as we will see throughout this presentation, our goal is to create a metaverse, which is a 3D virtual world. 本日のセッションを通じてお話ししますが、私たちのメタバースのゴールは 3D バージョンとなることです。Now, with IMerseFX, we have a very strong partner because they have vast experience in the creation of visual effects. And here are just a few movie examples that they have done the visual effects for. そしてそこで IMFX が私たちの強い、パートナーとなります。彼らはこちらにある映画の通り、ビジュアルエフェクトを、これまで数々のビジュアルエフェクトを担当してきました。So the same company that has helped, for example, Sylvester Stallone, Kevin Costner, Gerard Butler, look so great on screen. It's the same company that is creating the visuals for our 3D virtual world. このように、過去にはシルベスタ・ストローン、ジェラード・バトラーなどの、俳優をきれいに見せていた技術が私たちの、メタバースのために今使われています。And here you can get a little insight already what that's going to look like. So every business partner is going to get their own building to represent their brand within our metaverse.
このように私たちの、メタバースがどのような感じになるのか、ここで少し垣間見ることができます。私たちのすべてのビジネスパートナーがここで、特徴的な建物を持ち、彼らの、ロゴのような役割を果たします。And then here's one more thing that we're very proud about is that this year on the Dubai Crypto Expo, where we also attended, we won the most innovative DeFi project in 2022 award. And right here you can see Frank, our CEO, proudly holding it up to take this picture. そして私たちが誇りに思っていることですが、今年ドバイでの、暗号エクスポにおいて、私たちが、今年最もイノベティブである、DeFi プロジェクトという賞をこのように受け取ることができました。All right, so up to this point, thank you already for your time to listen to what we have to say as an introduction. Now, if you're still interested to hear more, you're of course happily invited to continue with this presentation. ここまで私たちのお話を聞いてくださりありがとうございます。もしここでまだ私たちに関心があるのであれば、どうぞこれからの話もお聞きください。Now, here's a quick overview. We've already talked about the companies and partnerships. ここからが全体像ですが、すでに会社と私たちのパートナーシップについてはお見せしました。And next, we're going to hear about the metaverse and VR market. 次にメタバースと VR 市場についてお話しします。Then I'll tell you what it actually is that we do as Jim Street. その次に私たちがジムストリートとして実際に何をしているのかお話しします。I'll show you the products that are already available on our platform today. そして私たちのプラットフォームですでに取り扱っている製品をお見せします。And show you our affiliate plan that you can also make use of to earn an income with Jim Street. そして皆さんが、収入を作れるようなシステムである私たちのアフィリエイトプランをお見せします。And finally, we will have a future outlook to see what's going to come next. そして最後に私たちの未来のプランをお見せします。Now let's get started with the metaverse and virtual reality market. ではまずはじめに私たちのメタバースと VR 市場についてお話します。So to give you some context, I want to kick it off with this quote by a famous entrepreneur and investor, Mr. Kevin O'Leary. ではまずはじめにこちら、有名な投資家である、ケビン・レリーさんの、の発言から始めます。Now, he says that NFTs, and we will soon learn why that's important, that he says that NFTs will become bigger than Bitcoin because of their ability to record property ownership. 彼はこう言っています。NFT は不動産所有権を記録できるため、ビットコインより大きく成長するでしょうと。And to put that into perspective, if you look at the Bitcoin chart, had you started to invest in Bitcoin about a decade ago when Bitcoin got started, you would be looking at an 86 million% growth. ビットコインについてですが、もしあなたが10年前、ビットコインが始まったばかりの頃に投資していたら、そこであなたは8600万もの得をしていたことになります。And now here comes this guy, Kevin O'Leary, saying that NFTs will become even bigger than that. 8600万%の成長ですね。ですが、ここで、ケビン・オレイリーは、NFT はそれよりもより大きく成長するでしょうと言っています。And it's important because NFTs play a major role in every metaverse. これがなぜ大事なことかというと、NFT はすべてのメタバースにおいて大きな、仕事を担っているからです。So let's continue and have a look at what, for example, Morgan Stanley Investment Bank has to say about the metaverse.
ここで例えば投資銀行であるモーガン・スタンレーが、どのように見ているかをお見せします。So they see an $8 trillion market for the metaverse, and this is actually in China alone. So worldwide, it may be even more than that. モーガン・スタンレーは、中国市場のみを見て、8兆ドルにも及ぶ巨額な、NFT の産業になるだろうと見ています。And again, if you're still wondering, you hear me, I keep talking about this term metaverse. So metaverse actually stands for virtual worlds that you can access via a virtual reality. このメタバースと言っていますが、私がメタバースと言っているのは、バーチャルリアリティにより、入ることができるバーチャルな世界のことです。Now, many of you most likely have also heard about Facebook, who changed their company name to Meta, and they're actually investing this must be billion, right? $10 billion into the development of their metaverse. そして皆さんも、Facebook が社名をメタに変更し、そこにすでに100億ドルも投資していることを、ご存知だと思います。And then if we have a quick look here at this chart right here, you may recognize many familiar company logos, and all of these are just further examples to show who else is already getting involved in the metaverse market. ここにあるたくさんの会社のロゴの中には、皆さんも見たことのあるものがあると思います。これらは、この中でもすでに、NFT の産業に、足を踏み入れている大手の会社たちの例です。And now let's have a quick look at Metaverse Land. ではここでメタバースランドについて少しお見せします。Now, you may, of course, wonder what does this all have to do with land? Well, that's exactly it. Every metaverse, the foundation for it is virtual land. メタバースランドというのは何でしょうか。そのすべてのメタバースの、基本となるところが、仮想土地となります。And in order for the virtual land to function, you need NFT technology. So this is where we link back to what we heard, about NFTs becoming bigger than Bitcoin. このバーチャルランド仮想土地が、正しく機能するために必要になってくるのが NFT となります。And right here are just a few examples of what people or companies are already today, using their virtual land in the metaverse for. ここでの例が、すでに会社や人々が現在、この仮想土地をどのようなことに使っているかという使用例になります。So if you're a virtual landowner, for example, you can decide to build a casino there and start doing a business like that in the virtual world. 例えばもあなたが仮想土地の所有者であれば、そこにカジノを作り、ビジネスを始めることができます。Or, for example, fashion label Philip Plain is using the metaverse to show their latest, fashion products to their customers. そして、例えばファッション会社フィリップ・プリーンは、ここで彼らの新しい、ファッションアイテムを、お客さんに見せる場として使っています。Right here, this is the map view. Right here, we're looking at the example of the sandbox, and Binance, the world's largest cryptocurrency exchange, has purchased large land plots right there to represent their company or do whatever they like, to show to people what they can do with Binance, for example. これは地図を上から見た図になりますが、ここではバイナンスが、サンドボックス内で大きな土地を、所有していることがわかります。And then yet another example here is a famous musician Snoop Dogg using the metaverse to give virtual concerts. そしてここの例では、有名なミュージシャンであるスヌープドッグがサンドボックス内で
ライブイベントを開いています。And again, we're talking virtual reality here. So all these are actual people who are entering, or who are attending the concert via virtual reality. これはすべて VR の世界ですので、ここにいる人々が一人一人、本当の人が参加しているということになります。And then again, to give you some, context or perspective price-wise, we can see here that only 5 years ago, virtual land in the metaverse has started at around $100 and has gone up into the millions in only 5 years. そしてこちら、その、バーチャルランドの価値ですが、たった5年前に始まった際に$100で始まったところから、現在ではすでに$400万となっています。Now, of course, this doesn't mean that now everywhere, any virtual land in any metaverse costs millions of dollars. But as we're going to see on the next slide here, there have been deals where people or companies were actually willing and they have spent that kind of money to acquire virtual land in different metaverses. ここで、先ほどの土地が何百万にもなったということが、すべてのメタバースのすべての土地が一つ一つ何百万もするようになったというわけではありませんが、その中でも、このようなこちらにもある例では、仮想不動産が何百万ドルもの価格で売れた例となります。And actually, instead of asking the question if people are crazy to buy land for millions of dollars, I would rather consider the fact that they are doing this. そしてこの点において私はこの何百万ドルもする仮想不動産を買うなんてみんな頭がおかしいのという見方ではなく、その事実のみに集中したいと思います。So of course, if someone were to buy virtual land for millions of dollars just for fun, you might consider this crazy. However, I do believe that actually those who are doing that, they have, something else in mind, and that in the long term, they expect their investment to pay off big time. もちろん、このような何百万ドルもする仮想不動産を遊びのために買っていたら頭がおかしいと思うかもしれませんが、彼らはもちろん遊びのためではなく、これを長期的に見ると、有効な投資だと見ていると考えられます。And then let's just have a quick look at the VR users worldwide. 次に世界中の VR ユーザーについて、お話しします。Now we see all these people here wearing virtual reality glasses. This is slowly, starting to find adoption in our society. こちらの写真では、人々が VR メガネを使っている様子が描かれていますが、このような VR メガネが少しずつ社会に浸透していっています。Now, if we're looking at the numbers, you can find out that last year we had about 10 million VR users worldwide. And by 2024, we're expecting there to be 10 times more, so 100 million VR users worldwide in the coming 2 years. 2021年には、1000万もの VR メガネが世界中にあり、ユーザー数がそれだけだったと言われていますが、2024年にはそれが、10倍の1億にもなると考えられています。So this will eventually become mainstream, and we're right now at the very beginning. ということで、VR メガネがこれからメインストリームとなる、可能性が高いと言えます。そして私たちはその、スタート地点、始まりのところにいると言えます。So just let's jump back here to this slide one more time. So maybe we are here, or maybe even here at this point, who knows? However, we have yet to go up here. このことに関してもこちらのスライドでお見せすると、私たちは今ここら辺にいるかもしれませんし、まだこの2019年のところにいるかもしれませんが、まだこの大きなブームはまだ来ていないということが言えます。
All right, so now that we've learned about the metaverse and virtual reality market, now let's have a look at what it is that we do. And we're seeing that Wall Street is now coming to the metaverse. So what does it mean? では、メタバースと VR 市場についてお話ししました。これから私たちが実際何をしているのか、ウォールストリートがメタバースに来るということはどういうことなのかお話しします。Now, to begin with, we want to highlight the fact that banks are also starting to join the metaverse. まずはじめに、銀行も、メタバースに参入し始めていることを、お伝えします。For example, there's JP Morgan Bank that has opened a branch in Decentraland, which is a very popular metaverse out there. 例えば JP モーガンも、ディーセントラランドという、大きなメタバースの一つに参入しました。Or another one right here, Singapore's DBS Bank has opened a branch in the Sandbox, another very popular metaverse next to Decentraland. そしてこちら、シンガポールの DBS バンクも、サンドボックスというディーセントラランドのような有名な大きい、メタバースに参入しました。But even small banks are also entering the metaverse, like for example, Signum from Switzerland. そしてこちらでは、スイスのシグナムのような小さな銀行も、参入を始めているとあります。Now, there are two reasons why we're showing this to you. Reason number one being whenever the banks are getting in, it's probably a clear sign that we are expecting a huge growth market here. この話をなぜしているのかというと、銀行が参入をし始めているというのは、これはこれから大きな成長が見込まれるという明らかなサインであるからです。And now again, remember we said that Jim Street was about the easiest way to experience finance. 先ほどジムストリートは、経済を経験する最も簡単な方法であるとお伝えしました。So our goal is to offer finance products in the metaverse via virtual reality. 私たちのゴールは、経済製品を、バーチャルリアリティ VR を通して皆さんに提供することです。But we don't simply want to be a bank. Instead, we're aiming to become the whole financial district in the metaverse. そこで私たちはメタバースにおける一銀行になりたいのではなく、メタバースにおける金融街そのものになりたいのです。So if you look here at the shape of our virtual Jim Street Island, you would recognize that it's actually the same as Manhattan Island in New York, where famous Wall Street is located. こちら私たちのジムストリートの、島の形を見ますと、有名なマンハッタン島と同じとなっています。So derived from Wall Street and in combination with our brand name, we have come up with Jim Street to become the first financial district in the metaverse. そこでウォールストリートの存在するマンハッタンと同じ形をしているということとかけて、私たちの製品名をジムストリートと名付けました。And now if we're zooming in a little bit more into this world, it's going to look like this. さらにもう少し近くから見ると私たちの世界はこのようになっています。And now we're getting closer to what we mean by experience finance, because what we're now going to do is we will zoom into one of our buildings, in this case, the vault. こうすることでだんだんと経済を経験すると言っていたことの意味が分かってきます。さらにズームインして私たちのボルトという建物に入ります。Now, this is one of our DeFi products of our integrated Gym Network DeFi platform. これは私たちの DeFi 製品の一つでもあります。私たちのプラットフォームとなります。And the idea, as you can see it here, is that you won't simply access the product via a 2D website. ここでお分かりになるのが、その製品
を取り扱うためにあなたは 2D のウェブサイトにアクセスするだけではありません。But you will be able, using VR technology, to come walking in here into a like virtual service desk and actually talk to someone who might be another real person anywhere else in the world, also wearing VR glasses, and who can now give you consultation about our products. ですが、2D ではなく VR 技術を駆使して、あなたも VR メガネを使い、会社の中に入り、このようにサービスデスクに行き、実際に別の VR グラスをメガネを使っている方と、会話をすることができます。And since all of this is happening in a futuristic, virtual world, we call this experience finance. このように、メタバース内ではすべてのことが、このようなバーチャルな、未来的な世界で行われていることから、私たちはこれを、経済を経験すると呼んでいます。So right here we can see one of our visual effects employees, and we've recorded a short scene to give you a first impression of what Gym Street will look like when it's ready in its full 3D virtual environment. こちらに、ビジュアルエフェクトを担当している社員がいますが、彼がジムストリートがこれからどのような世界になっていくのか、少し短い動画を使ってお伝えします。And when you're looking at it, also consider that this is just like a pre-made beta version. So the final version is going to be yet, on a higher quality level. そしてもちろんこれは、まだ完全な形ではなく、ベータバージョンと言いますので、最終的な製品になった際にはさらに綺麗な、ビジュアルエフェクトが期待できます。You can see him look around, and this is what he is seeing right there in his VR glasses. VR メガネをつけた彼が周りを見渡していると、周りの様子がこのように映っているのがわかります。And there he is inside the vault building. そしてこれが、ボルトの建物の中の様子です。Now, let me jump over here real quick again. If you come to our YouTube channel, you will also find where's my mouse pointer? Right. Because of PowerPoint, I cannot use my mouse pointer. There it is. You will also find a long version of this video. It's about 4 minutes long, where you can get a much better impression about the 3D world. こちら私たちの YouTube サイト、YouTube チャンネルに移動しますと、ここから先ほどの動画の4分もの長いバージョンを見ることができます。そこでさらに私たちのジムストリートがどのような、見た目になるのかの印象を受けることができます。So just for this presentation, we cut out a short scene of this longer version. So you're happily invited after the presentation to come to our YouTube channel and watch the full version there. 先ほどお見せしたのがこの4分の動画の短いデモでしたので、皆さんもプレゼンの後に私たちの YouTube チャンネルからどうぞご覧になってください。All right, now come back to PowerPoint and continue with our presentation. Now we are going to talk about our products. ここで私たちの製品についてお話を始めます。So first of all, what are our steps towards the metaverse? ではまずはじめに私たちのメタバースへの歩みがどのようになっているのかをお見せします。So what's already live today is right here, the map view. This is like the 2D version. These green little squares right here show the available land parcels that you can still purchase in the Gym Street metaverse. まずこちら左側にあるバージョン、地図バージョンが 2D バージョンが現在起動しているバージョンになります。緑の四角一つ一つがすでにこれから販売できる、現在販売されている土地区画となっています。
And it's planned as like to bridge the gap before we get to the full 3D version in 2024 to provide you with the 2.5D version, which is like a bird's eye view of our world. そして2024年の、フル 3D バージョンの前に、2023年に 2.5D バージョンとしてこのようなものを、発表します。And as I already said before, it all starts with virtual land as the foundation to participate in the metaverse. そしてその、ベースとなるのが私たちの、基本土地区画、これがバーチャルな土地となります。Now, you can actually become a virtual land owner, and remember NFTs, it's about property ownership. そしてあなたも基本土地区画を購入することでバーチャルな土地の所有者となることができます。NFT において大事なのがこの所有者という、所有を証明することができることです。So every single land parcel, and in total there are 210,000 available in Jim Street, is an individual NFT, and when you buy and claim it, you become a virtual landowner and you can prove your ownership. 私たちの世界では21万、すべて合わせると21万の基本土地区画があり、その一つ一つが NFT となっています。それを購入し獲得することで、あなたもバーチャルな土地の所有者となることができます。And now here's the catch. If you think about it, like Manhattan Island today, if you want to buy land there, if it's at all possible these days, it will be enormously expensive. Now imagine you would have known that once Wall Street would be located on Manhattan Island, let's say 100 or 200 years ago, when you could still acquire land there at a very cheap rate. 今現在マンハッタン島で土地を購入しようとすると、ものすごい額になると思います。ですが、もしあなたが100年、200年前にマンハッタン島にウォールストリートがいずれできるだろうという情報を持っていたとしたら、当時ならばもっと安い価格で土地を購入できたと思います。Now, back then, no one could have known that 100 years later on Manhattan Island would Wall Street be located and become, you know, the most famous financial district in the world. ですが、100年、200年前にはマンハッタン島で、いずれウォールストリートができ、世界一有名な経済街になるだろうということは、知る余地もありませんでした。Now, what's different here, you know for sure when you become a virtual landowner in Jim Street, you already know today that we are planning or we are already building the first financial district in the metaverse. ですが、ここでの違いは、土地を購入する際にあなたはすでに、確実に、ここで、私たちが金融街を作っていることを、知っているということです。So, and just as a quick reminder, and this is only one example, you will find more examples like this, what investment banks are saying about, you know, the growth potential of the metaverse market. このような記事は他にもたくさんありますが、投資銀行が、NFT メタバースの市場について、どのように、伝えているかという話です。Now, would you be able, let's say, to travel back in time with your knowledge you have today and buy land on Manhattan Island? Would you do it? 今あなたが持っている、ウォールストリートなどの知識をもしもあなたが当時持っていたとして100年、200年前にマンハッタン島で土地を買おうと思いませんか？ Well, regarding the metaverse, which is a future growth market that is just getting started now, you now actually have that chance. その機会が、未来の、大きな、成長市場である私たちのメタバースにおいて、存在するということです。
And as you can see right now, the price for a piece of land in the Jim Street Metaverse is currently at just $116. ご覧の通り、今現在、私たちのメタバース内での基本土地価格は1つ$116となっています。But consider that we are limited to 210,000 land parcels. So when it's gone, they're gone. ですが、基本土地価格には限りがあり、全部で21万しかありません。Now, let's move on to our next product, the virtual miner NFTs. では、私たちの次の製品に進みます。次が、私たちのバーチャルマイナーとなります。So, since we started out as a DeFi platform, we are somewhat, tied to cryptocurrencies, and mining is a very vital part of this whole, also verse or space, cryptocurrency space. 私たちが始めた頃から、暗号資産、仮想通貨を取り扱う私たちにとっては、マイニング、コインのマイニングというのが、とても大事な面になっていました。So the idea was, instead of simply, buying land to become a landowner in the hopes of, that there will be future growth potential, or that it will go up in value, we are already offering you a concrete product that you can make use of your virtual land. 私たちは基本土地価格を購入し、その価値が上がるという、付加価値のみならず、そこに NFT マイナーという価値も加えています。So these virtual mining NFTs, they're kind of like simulating cryptocurrency mining. And by attaching those to your land parcels, you can start, you will earn rewards in the form of our own Gymnet token that we issue as a rewards token. ここで私たちの NFT マイナー、バーチャルマイナーは仮想通貨におけるマイニングと同じ役目をしています。このマイナーを自分の土地に設置することで報酬を生み出すことができます。And that way you can like get your investment back in a certain amount of time, depending on the price of the token. However, if we were just to look at this example, you can place up to 4 of these miners on a basic land parcel that starts at $116. One miner costs $50, so you would be starting out at $316, and we're currently looking at around 55% APR. そこでマイナーに投資することで、その投資額を将来的にまた、受け取れる可能性があるということです。一つの土地価格が$116、そこに一つ$50のマイナーを、4つ設置するのがこちらの例ですが、推定年利が今のところ 55% となっています。Now, the 55% APR, that value is going to fluctuate based on the price of the token. この APR 推定年利 55% というのは、土地の価格、NFT の価格などによって上下動することが予想されます。Meaning if the token price goes up, which it will over time, the APR is also going to go up again, and thus your ROI, you will reach it in a shorter time. トークン価格がこれから上昇することが見込まれるため、APR も、ROI もそれに続いて上昇することが期待できます。And right here you can see that you can actually import the NFT token addresses into your wallet. Remember, we talked about NFTs being able to record property ownership, and that's exactly this right here. So you can see that you own the land parcels, they belong to you, and you can view them in your wallet once you have purchased and claimed them. こちらにあるトークンアドレスを、見ることで、自身のウォレット内から、自身が購入した、NFT の所有権を見ることができます。
And if you're someone if you're completely new to this and you're now asking yourself, what's he talking about, wallet, and I can view NFTs, no worries. All these things we're going to provide you with onboarding tutorials that will help you get onboarded with Gym Street, make your first purchases step by step. もし完全な初心者の方で、ウォレットからトークンアドレスを使って所有権を見るなど、意味がわからないと思っている方も、ご安心ください。これからオンボーディングのチュートリアルなどを通して、ウォレットの使い方からすべて丁寧にご説明いたします。So these tutorials are already available in the first languages. Japanese is not yet ready. It will be soon, but until then, you can consult your sponsor or the person who made you aware about Gym Street. このオンボーディングチュートリアルはすでに YouTube で英語などの言語であります。日本語版はまだ準備が整っていないのですが、それまでの間は、紹介リンクをくださったパートナーの方などからご説明をもらってください。Now, talking of sponsors, this will actually bring us now to our next topic, the affiliate plan. 次にアフィリエイトプランについてお話しします。Now, at Gym Street, we offer you the opportunity to build a business together with us. 我々ジムストリートでは、共にビジネスを作る機会を与えることができます。And without going into all the details as to what the qualification requirements are exactly and so on, this is just to give you an overview of what's in place. And right here, I think most important for you to know, in total, 68% of all the generated sales volume is used to pay for the affiliates who generated that turnover. ここでアフィリエイトに参加する際においての資格の話など、細かいお話は今度にしておいて、その全体像をお話しするとして、私たちは NFT などのセールスの 68% をアフィリエイトでその収入を作り出した皆さんに還元しています。So just a very simple example, if you are completely new, the initial requirement is to purchase an NFT worth $100, which automatically is fulfilled if you simply purchase a land parcel in Gym Street. まずはじめに参加するためには何が必要かと言いますと、まずはじめにNFT100 ドル相当を購入する必要があります。これは最も小さな基本土地区画を1区画購入するだけで達成されます。So simply by purchasing one single land parcel in the first financial district in the metaverse, you will automatically become a member in our affiliate plan, meaning that you can now earn 10% from every person that you refer and when they make a purchase. 私たちの金融街であるメタバースで基本土地区画を一つ購入すると、あなたは自動的にレベル1となります。そうすると、あなたが紹介した方、すべての方が購入する際にその 10% を受け取ることができます。And in total, you have the opportunity to build quite a large team structure up to 25 levels. そして合計でレベル25までの大きなチーム構成を作ることができます。Now, in total, 42% of the sales volume is going into this affiliate plan right here. そして合計でこのアフィリエイトプランに収益の 42% がつぎ込まれています。And then you can also see over here that we have different so-called affiliate pools that allow you, next to the direct sales commission that you earn here from your team members' purchases, you can also participate in the overall global turnover beyond your own team sales. そしてこの左側で受け取れる直接セールスコミッションに加えて右側のアフィリエイトプールに参加することでさらに収入を大きくすることができます。And one of these pools or bonuses right here, we want to have a closer look, which is our global line.
このプールのお話の前に、グローバルラインについて、プールのお話の一つとしてグローバルラインについてお見せします。Now, what's particularly interesting about the global line is that not only affiliates can benefit from it, basically everyone can also participate in 4% of the global sales volume. このグローバルラインの魅力的なところが、アフィリエイトの方のみならず、すべての方が、この 4% のシェアに参加することができるという点です。So from the moment you join Jim Street by making your first purchase, you will be automatically inserted into the global line. 初めて NFT を購入し、私たちのジムストリートに参加した際から、その瞬間からあなたもグローバルラインに参加していることになります。And from that moment on, you will participate and earn a share from every sale that's being generated from every person who joins and makes and purchases land and miners after you. そしてあなたが参加した後に、土地やマイナーを購入するすべての人から、そのシェアの一部を受け取ることができます。All right, now let's move on and have a quick look at if you were to get started as an affiliate, what are the options that you have? では次に、アフィリエイトとして、参加し始める際にはどのようなオプションがあるのかをお見せします。So the regular way would be you start right here simply by purchasing one land parcel and you sponsor 2 new partners who do the same thing. And by doing so, you would then advance to level 2 in our affiliate plan. まずはじめにレギュラースタートとして、基本土地区画を購入し、参加すると、そしてパートナーを2人作ることでレベル2に達することができます。Now, the bundle start is meant we have certain bundles, so you can purchase land and miners readily, packed in a bundle at a discount. If you use that option and you find 2 new team partners to do the same, in this example, you would then advance to level 3. そして次にセットスタートでは、NFT である土地とマイナーをセット価格で一緒に購入することで、そして同じように2人のチームパートナーを作ることで、レベル3に効率的に達することができます。Or you can also use the third option, which is the turbo start, simply by making one purchase of a certain amount. And this is linked to our super bundles that we will look at next. Without sponsoring anyone, just by making that one purchase, you can immediately advance to level 6. そして3つ目のターボスタートでは、1つの一定額の、セット商品を購入することで、誰かをスポンサーすることなしに、自動的にレベル6まで上がることができます。And if this would be of interest for you, let's have a closer look at our super bundles. このセット価格に興味のある方のために、お得なセットについてお話しします。Now, instead of buying single land parcels and miners, the regular way and manually putting them together, you can also take advantage of our super bundles, and that way you get much more benefits. 土地とマイナーを従来のやり方で一つ一つ購入し、設置する代わりに、お得なセットを1回購入することで一気に進めることができます。So let's just look at the largest available option that we have here. For the amount of $18,433, you would normally get 59 land parcels ready and equipped with 232 miners. では例として最も大きいセットを、見てみます。こちらでは$18,000の、セットで通常でしたらその価格で59の土地区画とマイナーが232個購入することができます。Now, if you use the same amount, instead of purchasing your land and miners regularly, you purchase the super bundle, you're now going to get 31 more land parcels, 128 more miners, plus 25 upgrade land parcels.
ここでこの同じ額を、一つ一つ土地とマイナーを購入することではなく、このセット価格で購入することに使うと、土地が31個も多く、そしてマイナーが128個も多く、さらに25ものアップグレードも購入することができます。Now, the upgrade we hadn't talked about yet. Regularly, if you purchase a land parcel, you can attach up to 4 virtual miners. If you upgrade your land, that's like, so you have an existing land parcel and you apply an upgrade to it. Now you can use the same land and attach up to 10 miners to it. このアップグレードについてはまだお話ししていませんでした。アップグレードでは、通常なら1つの土地区画に対し4つのバーチャルマイナーを設置することができるのを、アップグレードすることで最大10までバーチャルマイナーを設置することができるようになります。Now, these super bundles, they're of course interesting for anyone because even if you're not planning to start an affiliate business, you will get all these benefits. このお得なセットというのは、もしもアフィリエイトビジネスを作ろうと考えていない方でも、このように多くの割引された価格と得が大きいことがわかります。However, if you're thinking about, starting your own affiliate business with Jim Street, you can also take advantage of these super bundles because by purchasing them, you will immediately advance to higher levels in the affiliate plan without the need to generate a team turnover. ですが、もしもアフィリエイトビジネスをしようと考えている方にとっては、さらに大きなチャンスとなります。お得なセットを購入することで、より効率的に高いレベルに、チーム収益を上げることなく高いレベルを達成することができます。All right, now if you're interested and want to learn these things in more detail, of course, I would recommend that you talk to your sponsor about this. もしもこのようなお話に興味があり、より詳細に聞きたいという場合は、どうぞあなたのスポンサーに聞いてみてください。For now, let's continue to the next topic, which is the future outlook. では、次のトピックである未来のプランについてお見せします。Because it's, of course, very important also for you to know that we're going to add more use cases to make Jim Street more and more interesting for new people to come on board and generate new turnover. なぜならば、これから私たちが新しい使用例をどんどん追加し、新しい参加者にとっても、使用例がたくさんあり、収益をより伸ばすことができるというお話をしたいからです。So we're continuously going to add new products on our own and also establish new business partnerships with external businesses who will then offer their products in Jim Street. And we're always going to seek ways for the community to benefit from it. 私たちもこれからどんどん使用例を増やしますし、新しいビジネスパートナーを作ることで、私たちのメタバース内での使用方法も増やしたいと思っています。Now, the next product that we are currently in the test phase right now, so it will be released soon, maybe already in January, is our Cash FT NFT lifestyle card, as we call it. 私たちの次の製品であり、現在すでにテスト過程に入っていて、1月にはリリースすることができると期待されているのがキャッシュ FT となっています。これが私たちの NFT ライフスタイルカードとなります。Now, basically, what this is going to be, it's a crypto card or a debit card that you can top up with cryptocurrencies to use for your everyday purchases. このカードは仮想通貨を入れることで、あなたの毎日の購入などに使うことができるようになるカードとなります。But in this case, what's also interesting about the Cash FT card is that it has an IBAN and SWIFT account integrated. So you can not only use the card to make payments, but you can also do regular bank operations. So sending money from your account to someone else.
ここでさらに魅力的なのが、カードで支払いができるのみならず、独自の IBAN と SWIFT アカウントがついていますので、お金を動かすこともできます。And the next product that is also going to be released soon is our World Stake Center, which is going to be a CeFi, which stands for centralized finance, as opposed to decentralized finance staking platform. 次に私たちがリリースする商品がワールドステークセンターとなります。これは CeFi となり、DeFi とは異なり、中央集権的なファイナンス経済となります。And basically, what the World Stake Center is going to be all about is that you will be able to stake just about any cryptocurrency that you might already own and earn up to 20% APR instead of just letting it sit there in your wallet. この CeFi 分散型中央集権型の金融でのステークの特徴として、あなたの好きな仮想通貨をステークし、最大 20% の年利まで稼ぐことができます。All right. And finally, let's have a quick look at the 4 simple steps that you would need to take in order to get started if you're completely new. では最後に4つの簡単なステップを通してどのように私たちと参加し始めることができるのかをお見せします。Now, step number 1, you will need a cryptocurrency wallet such as MetaMask or Trust Wallet. まずはじめにメタマスクやトラストウォレットなどの暗号ウォレットを選ぶ必要があります。And since our platform operates on BNB Smart Chain, you will need BNB in your wallet to pay for the transaction fees, as well as BUSD to pay for the products. 取引手数料を支払うために BNB スマートチェーンのため BNB を、そして BUSD をウォレットに入れる必要があります。And if you haven't already, at this point, it's time to get your sponsor link so that you can connect to Jim Street and make your initial purchase. そしてここで紹介してもらった方からスポンサーリンクをもらい、初期投資を行うことができます。All right, and then just to mention, if you go right here to our link tree, let's come over here and look at it together. That is Linktree Gymnet. Right here, you find a list of all our social media channels that you can also follow along to stay always up to date about our project. そしてこちらリンクツリーから私たちのさまざまな SNS をフォローすることができます。And one of them, which I highly recommend, is right here, our Jim Street YouTube channel. この中でも私が強くお勧めするのが、こちら、ジムストリートの YouTube チャンネルです。Because as we can see here already, we have the webinars recorded. なぜならば、このように、ウィークリーウェビナーが録画されているからです。So if you come to our playlists, you will find here the Jim Street webinars in Japanese. このように、プレイリストに入りますと、日本語版のジムストリートウェビナーをご覧になることができます。And from there, you can also gather lots of valuable information about our platform and our products, and also how they work. ここから大事な情報を受け取り、私たちの製品について知り、製品がどのような仕組みで動いているのかについて学ぶことができます。Now, another playlist I want to recommend in particular is right here, our Jim Street Metaverse VR Showcase playlist. もう一つお勧めしたいのが、こちらのジムストリートメタバース VR ショーケースの、投稿欄です。Now, right here, these ads. In the showcase playlist, we have many short clips that give you also a first impression of what our 3D virtual world is going to look like. こちらから私たちの 3D バーチャルな世界がどのようなビジョンになるのか、短い動画でご覧になることができます。
So right here, for example, the Cash FT building and also from the inside. 例えばこちらでキャッシュ FT の建物を内側からも見ることができます。Right? So you can, of course, look at it for yourself to get an impression, but this is also very interesting to use as an affiliate to show to your prospects, to people who might be interested, to show to them, hey, look, this is what they're working on, and that's what they're capable of doing because of their own in-house visual effects company. このような動画は、あなた自身にとっても面白いと思いますし、新しい参加者を募っている際にも、見せることで、私たちの会社としての実力、私たちの、独自の開発チームを持っていることの利点などが伝わると思います。All right, so that's it for today. This was our info presentation. Of course, use this for yourself to get a better understanding. And if you're active as an affiliate with Jim Street, you can now use this recording as we share it on our YouTube channel to show it to your team partners. 以上、ここまでが私たちの日本語版のウィークリーライブウェビナーでした。本日のライブウェビナーは録画されていますので、これからあなたの新しいパートナーの方にも録画をお見せすることができます。So from my end, I want to say thank you very much for spending the time with us, taking the time in this evening. では私からは以上です。本日も皆さんのお時間をありがとうございました。So I wish you an awesome weekend and a successful week ahead towards the end of this year. そして皆さんも今年の最後までいい時間を過ごせることを願っています。And yeah, there are many parts of this world where Christmas is going to be celebrated on the coming weekend. So if there's anyone among you, I also want to wish you guys a Merry Christmas. And since we're close to the end of the year, of course, a Happy New Year as well. メリークリスマスというのが当てはまる方に対しては、メリークリスマスと言いたいです。そして、ハッピーニューイヤー、新しい新年もよろしくお願いします。